kondabe amona Yesu asendase senigwe vive viane motigere anyare gontimo kia kondabe amona Yesu niñare como saba ere nango buya bwaye na kondemia botambe. Manana tata nyasaye tuchira sori chinga kechi gato korera ngambia mano senje watulendire kwatukiri chinga kechi to wakera ngambia mano twabera stwachirale no kugani kwao kiagara chinga kichonsi togani tikokora yaramaya lakini ntoliko yakora togo sabutu abere otokonya na ndo turaye kuna togo chaka ai lesson chinga kichiga togo sabu mwiko machenu ate yugorere yagara tomanye ekerenga kiao na yoga netitumanya abategara libaito na bali bateligerete bonse twabekera mangokao onyale ko baseseni na into tobe bibekerero tuo gutumie oikera bali bata bonse bali batuligerereti banyale go korora asituli nakugo saba waito sia mabera Kristo mutulito. Amen. Pancho bategereri mbiyamono nande asoko nyarali bageri tunyale gusanga se lesson yechumeye marokereri gwakabere marokereri gwakale gwatekerenga gekale na ebimanyererio by'obunyasaye ebimanyererio by'obunyasaye segesongo twaroje wata na science of divinity ebimanyererio by'obunyasaye abutoguji gusangana barabwo seritkolia lero noyo minto mwalimu Rose kwani abancho na abakwaniri mwensi nende na abaliganiriya samufundisha lero ndiyamono nkoro kudamaris na inche nko baligania asaite anyare gutura mwiko muchenu waye onyare ko bamunaintwe na togwansa paka tutabukie esegita ya Yesu. Amina. Abanchwa ekeren ke mungo igo chigotura age kali kuru gitabu kya Yohana na tumanyete twendete gusoma Yohana na kyo moliki atagete to chambwe senga kie yabono 11:25 mu mwalimu akioteba gateba iya Yesu akamatebe nje ninje okobokiwa n'obugima oyo nyegenire inje na isagukwa nabe moyo nonde bwensi ole moyo na onyegenire tagukwa nonyang'ake ine kwigeniraya. Amina. Yakorera neli swali liboli eliri kale kobona ngaki ayekwegenire igobona banchwa umolikingo teba kale na ebibiria nabo ekoiweka na buya kegima aye Yesu Kristo nero mwana ukale na kale oyo omona tata oyo tali kobao gwetera asenchera yende yonsi na otatongetwe Kristo ito tatongetwe Yesu nere otongete keregento giatongetwe muna toko nyora sigitabu kya Yohana ntangani keungi gitangani bakeke ungu kya gatatu muna bono omoliki gacha getino koeresa igoro ya Kristo kolengana buna abwenerete komanywa kolengana buna abwente kororekana aye ngomoirete Kristo koba Kristo no moroche asobonene bwaye Kristo no moroche gwetera none okweru kori gwekeruete agotokwera ntumwanya abantu akatobogorera chigurube cyaito akatobo chenu boli botato bwenerete kiagara nintu twalenga basiru agaetere mechando noroche Kristo korwase okobwa kwae kwa makweli noroche Kristo korwa osobora ibolia enderete korugoro kare asekero okoboko kori kwa tata amwancho mategereri ekene eke abo kiarenge ekiengencho ase Yohana neke nakyo gekogera ekero akoinyora ebikonegete bya Yesu wetera asebire nigo arenge koraga gochia ase obunyasaye bwa Kristo Yohana kera koro kibikone bya Kristo ekemo buna tokuna korora na ndentu asomete wiki ekemo gya toraite wiki aitete these are just but a few evaligeti ekemo kyagere bikoru Yesu akorete ne binge lakini accounts chianire ninkeigo chiri chikorokia muna Yesu nerengo bono abantu mbali bare korora Kristo akona okore bikone bibamocheche yani bachecheri chinkoro chiabo chiabanga umwalimu nara abantu babagetu gatatu abande mbegenda abande echinigo chiarenge chingaki chiogokora ogonchoka korwa ase Yesu abande mbali begenete abakanyoro ogonchereri abande tuatebigu bakanga pikwegena
abande mpaka bakabanga buna bagochika mubango musara bagwetere bikone mwalimu gwatebire buya ing'ekare tochikorigereria ebimanyereri ebi naintu bitagete bitokonye ntobaise koba buna bari kiagere togotebiwa ase ebibilia ng'aki ng'amang'ana aya arikire egere twegere korwa buna bari aorogetie ebimanyereri ebi naende bakamwanga mpaka naye bakamubamba naende toroche abanto abange abachange abagerete bakakairwe ase omosalaba omaete mbora nabarai ba ebisasi aba bamaete ng'a nabo bamaete amariko ng'ana intwe bono iga oborabu bori twaeirwe ntobaise kobwanga tomanye ng'a Yesu oyo nyasaare kiagera ere tatongiri naende ekero tosoma Yohana eyemo bakaiseto togoteba ng'a gento nkeiya ketongire atato amina buya mono yani naende naende mbare twebe kebungo kekundi nkere kia abantu kiage obikone bia Yesu buna bikona gokarekana but they are deepening deeper into darkness gose baenda gose omosunteime ono libago borabu ebosa obuya bwa Kristo na bikone biae biare kogera onchorerie omorora so bonene bwae naende omotonere buna kero togosoma ebuku mwalimu tukonyora okonyora rekende kerengere kiare gochanda gochigosoma ebuku kwanyora nagaki Yesu nincho gokwanera buya mono monene kwanyora omorembe gwa omoyo obeire otoereire igo bono mbare bono bare konyora the opposite buna Yesu akona gokora amakumia abara buna bagendete kuna kobe gesunte ime mono omwalimu okorageribwa kwa abanto chiribu isano abantu mbakarageiri chiribu isano muna ekenege kone Kristo akorete tigatore Yohana isano ekebungo gia kanene kia gatano gekare goteba omwalimu Yohana isanemo ekebungo gia karenge keri gia kanene kia gatano na tanga nje goteba na epasaka rituko rinene ria Abayahudi nigo yarenge ang'e nabo Yesu agachia koimokia amaiso aye akarora omoganda omonene ogocha asare akoboria Filipo ng'ai togochikogora emegati aba banyare koria tiga tokorera abo kena bego tokorera abo lakini omogano oyo mwayo twarire ase aeng'ena ng'aki muna oyo Yesu okobori Filipo omoganda oyo monene ore enchara ng'aki tokoyokonyo nyare konyora emegati nyare koria amatemu ogokumi Filipo okomorigereri ogatana gaki ntorigi chichiri buirenga ntorigi chibasoma ite chirairi chiumwako mu yani tonyara kobaragiri bono agate na tigato tote agate nare omusaya aya atarachi gotayo omusaya Filipo akamuiraneria emegati yechi dinari amagana abere teko baisana kera oyomo anyore mokeigo yani ntogore emegati yechi dinari emegana ebere bantu kubana bisa minyore banyare kori bakareki baganyere bayane so mbako igukende igo bono enga ko Filipo akomweresa na Yesu tekonyarikana taibo ekanya orusiri moyo tera ngaki Yesu gakie kogokwana ngekoraki chikonyara kokonyarikana igo bono so okobwenge nkori buna Filipo garogeti Kristo na ebintu yani oso obwenge mwete kaunari eti Filipo yo no etu amatemu igara aroche gara ngaki bwebire ngoyo bare komo taramumanya nje mwete na bachakire nje omwalimu ngo ikasegete aso bwarobo tianya sankonye aso bwarobo twikire ogotari sabari ekorumari komna twatari na Kristo twachire Yohana nje no tebonese yeikeire akino ne lesson go gosoma go bonete gwatena asungota once bitten twice shy muna gaki lani lesson kikwagwo manya buna ari ngotereria ari gwaete ensemo bono bara barorire Yesu gocha barore bikone Yesu akora nje nare kwa biru bara mutena ngaki ngasaye kwane megati ebuche gaiga yani ende enkuchi kwebeke sege koro tokia abafuasi aba Kristo narana akieso bwaro baikire bana kumanya kiagera konya barorire buna gonchore divai onchore divai amacha abiri divai barorire buna kubweni omwana oyo bw'omuntu oyo omurai yes bono nkibatararo yani nko ikasegete narana aki echecha bono osebono na inje nare kubekwo mate gorontu asometi gwesa bato yaitekere kengina ngaki kware kwa ewa no nyare yani kwa eguno nyare kware kwa baninje Filipo nkare ko mukwane senge njonde fani korusukaiga nare ko baninje ende amona Yesu igatuguta ngumu nkuinyora nare ngari yako na gokora gose nkwe babwango anje nyare gotana ngakite ko nyare kanae somi kelio ko somi togende se togochi omwalimu
kare twabwenete gosoma Yohana eyisana emo mpaka toikie ekebungu gia 14 lakini nturi gochi goika kiagera story nere eyu ya abantu bakare koragirwa 500 lakini manyanga abantu aba 500 na abantu bonse abasacha buka nabo batoire abakungu abana mbarengo bonse abu mbabarire igo nabo barenga abange kiagera no muganda oyu igwete emegati y'ekidinari kiri bubere etaigoisana igoro cy'abantu abarenga abange lakini twamata ibono ng'egento ngero tokwegera kurwororo nyekere toroche amang'ana aya eyesa akare gokora nabwate boiri bonde kurwase mume nkoro kurwase Musa kiagara ebibilia batabanga nacho gwe onga Musa nye ekara go chonga Musa inge ko ikakora ebintu biriki biri Musa akorete echumeri ntwaro chenga ekara Musa achete Misiri igachete ari orochirwa nae akawo akaonchora amachari akaba manyinga ngatwararire nere Yesu buna akare konchora amachari akobe divai ngana bono igekara torocha akare konchora emegati agotoinyoria endagereria abana ba Isiraeli bari etasiroro endagereria twate tune ya maraika elimana ngaibona bebuekaine ngana ne toko chikorigereria twarora ng'emegati enande bariete ngabi ebitonga bire ngabona byatigarire 12 ngi 12 gotoinyoria abana ba Isiraeli chinyomba 12 ng'amang'ana ayo sibuna toko yakora igabwate meaning igabona gotoinyori kurwase twarure egerekera togosoka gochibosia iga tunyari gutwara okwegena nande tunyari gutwara ogosemeri ng'anyasa oyo itu Yesu oyo itu oromotongi ebintu agokora tari gokora ebintu bya ibyo kana ne chume nane ntwaroche ebintu agokora imbiri aroche tato yakora ki agokora nando oyore nyasaye ng'amang'ana amanga yabuna tuyarigerereti nabo turocha bwekaine Musa agachete igari ngomo omubani nane twata Yesu kararacha igarabe bunango igara rukuki igara rukomubani nsomera ngo Yohana isane 14 ngi abantu batebete kara onchire emegati yabukire isane 14 kare gotebana ekero abantu abari bachikorora egekonekeri Yesu akorete bakabura oyekene n'omubani oria orenge gocha asense naboigo ngaigo Yesu kara gocha igabwekaine Musa igaro omubani buna Musa ngege binte binge toroche nebinto togosoma korwa ase byaitire nandi biri byamoragete ebi kare goikerana ekerachira amen otarachi gotabuki nere mbaga tebete igoro yokoenda gochie getunu keri nakio otarakwanera omwalimu na Yesu nachiete gochie getunu na Musa nere mura nachiete Sinai bono Israeli ne temire igatemi wari ese eroro na Yesu nere gagoeteraki amatemu ari rochekera go itwago akobambo bono okorenga gencho nere omoriki gose na bukunya sata gitegotoraga byonsi na omeroberi yo gocho korwo omochakano bwebuku getabu kyomochaka mpaka bonese twaikire byonsi ne event yakoro kigoro ya Kristo nande komuraga gochiese obonene bwaye gose obunyasaye bwaye ya mwariki okora gochiarina na kogotebanga aiga nkomorora tore Yohana okomorokia Yesu tari buna oyogokora ebikone n'amakumi okaigo korende oyogokora ebikone n'amakumia byagwenerete gotwara eng'encho yabene ase abayahudi nabwo abatoroche bagenderete korokigwana ng'aki moinyore buna yarenge niga arenge kobaraga ase enchera yende gochia ase obonyasaye bwa Kristo ekene oyo nere omubani oria ebakare koenekina ng'aki Kristo oyo nere keneki omubania oria ng'aki bono Kristo akare koinyoru buna nere omubani lesson ye ritukeri ngotebekare na abayuda nigo bamoganyererete masibu ense oyo orenge gochia kobaboria korwa ase ogochandwa kwa obaruoti bw'ekerumi ebintu ebikong nabo mono bibere ebinene barenge goetera ase esegi nokorageria abarwani na kobechandera baria banyorete chingoma na baria barenge gokwa goetera ase ebikone biaye Yesu na orogetinga nabo akonyara gokora ebintu ebi bibere na Yesu nabare kunyara gokora
ebinto ebibere na goshugulikera abaumire gose goshugulikera na bakabakure taimoketie abakure Yesu na ebitai binto byarenge bikongu na bali batana abayahudi babwate ekero bachete konyora gotorigwa ebali gotorukorwa ase emechande yemenene bali gwetera kiara ne chigasi chinkongu batarenge kunyara buna kemwanya bantu bono ebuku engo chero gotoraga buna Kristo ore e provider munyorete na toinyoro mugano twasomire na ngaki ngose narageti abanto chirubusana ige yaragete chiru akanyora chitaito chiri abwate chire validly chiaye chitaito Yesu gakoruku Yesu ngo nere breadwinner lero gose mugati nero mugati bwobogima Yesu nero oborabu bwense nero obogima nere enchera nere the good shepherd gakoruku ngo omorisi omuya amina nere enchera nere the true vine yani gabwate amarieta amaya aseng'encho yebikore biri akorete ama igari byonsi asebyo amina omwalimu wake bekebuya igare byonsi asebionsi igobona ase ritwira tuchikora na ngaki gwetira ase erieta aetwe nabo tokorege kona akorete ki akorete ke korengana ne erieta eriria erigia tochake mugati obogima nguse na eragereti abanta amakumia emeganda y'abantu kirubusana korwase ebisami emegati erenga etano chinzu irenga ibere igobono yare koroki nande kero baragera baigota nande ekorogotwa ekonyara goichora ebikabu 12 igaro borabu asense mwalimu ngakie kora agotebwe ese ekebungo ngwage nkerabwe gotora nare aso oborabu asense kere Yohana isanemo ekebungo gya 35 tosomere ngo mwalimu isanemo ere mugati bwobugima isane mata 35 yoteba Yesu akabatebye njino mugati bwobugima ero yogocha asende takoigwenchara nonyang'ake amen tigera umwalimu ekinike bunge nusu wasoma ketigerabu light oborabu bwense Yohana isane isatoke bungo 12 12 kebungo Yohana isana isatu Yesu agakwana na barabwo naende akabora nje no mubaso bwense oyo gontunyana takogenda so musunte kurende nabe no mubaso bwobugima nere nchera Yohana 10 isano ibere Yohana 10 isano ibere ando charo kikianda ebyo Yesu akabatebya naende ekene nabatebiri ninche ndege sieri yeching'ondi bonsi kianda ninche ndege sieri omonto kara asoe goetera asende natoreke nasoe nagosoka nakonyora obulisia omuya amino mulisi omuya igo kwabwata ne mulisi omuya ni 10 nemo ya ninche omulisi omuya nigakorwa obugima bwaye aseng'enje yeching'ondi amen 14 ninche omulisi omuya na echire chiane ninchi manyete ne echire chiane chimanyete amen nere okobokigwa Yohana 10:25 igo byonsi ebi bikona goturaga Kristo asobo kene bwaye unakweruka nabo tokorore byoroki byaye gose bimanyerero byabikoraga buna munarese riete rieruka igo bona taikweruka echeche igakworoki kamanyete nangaki ngakiende abambangani ngakiende nangani ngenchende yonsi yokogani koriobwate Yesu nere byonsi imeya byonsi Yesu mwalimu egento nande twarigereiri obo maene ekene oyo nere omubanyuria twararire buna Yesu akorire ebikono korwa bwasarure paka naende bari ari ense eri asarenge batebire ng'aki omonto ya maene oyo nere omubanyuria ng'a naende bona ekerakare gotamboka korwa ororo okoende ense emoyende naende nkiomaete bakomusaba ng'a twarokie ebiorokereri binde ngimanyereri kikeragere orakororoche egere tokwegene barire emegati bebire nande bono bakara komatebi ekemanyereri totagete yani abana abantu bebimanyereri lakini narenge kurigereriga inturende nebimanyereri tokoriki tomanye kwegena Kristo bimanyereri ebintu okobirora kiagera agutworokire rero mbotamba agutworoki taintoko birora etobimenyere twabinarire naro nende akagara ntobimanya ntobirora torote ne kawaida korara koboka goikoma
manya ukubangira mambi gwatana ngaki mambi manya inje ndakire ko bega sinkora igundo mwalimu rosi awata mambi ninje nkali ndakire sambiri na ikira office igo bono ukora no kubuka kawaida mambi ogendeki ogende gas ebira bi manyero ko no kubuka neke manyerie kene na yeso ko iro bugi mari tukuri yo mwalimu gende na kibono toro chesa kare ko batebia sio ane yisa nema ikibungu kia 20 na isa nema akare ko batebia kwanse kero ekara atambukire achire ngumbu yeso igo bakare ko chabako mubuli 25 625 uikabaga che komorora ngumbu yenyanja bakamubolia umworokia ndi kwache ta yani wakamuboli kuna mugisangio ndi kwache ta lakini yeso matolio gasome ngoro che abantu yakale ko batahingi yeso akabaireneria ekene na abatebiri iga mokondigia tari ekiagera mwaro che bikone kurende ne ekiagera mwariete emegati eria mukaigota yani bono obate yani barumba ruchinga nebikone byarenge iko moko digisengenje yemegati tari yasengenje yebikone biri ngana nabo bakamubuli ningi togo kora tonyare gukora emirimo ya Nyasaye Yesu akawereri eyenero emirimo okay toge twiso kaganda guchinse ngora turasa ko batebinga ki ese bakomatenga ki tworo kirende bikone twegene yani ngakiriki magati ngiarenge gakone to baiso kori yebikone torigi Yesu orio mokori ebikone amen tumurigi Yesu munere umumasi munere obwato obubui igo bono hani gaki uko nako wangora uko abo ndo juna egare korosa abanta ndikamo mutaikoyugwa netweme kade na tintwarigeretie wiki ya etire na eme chinkoro chikora chingomopa the healing of the blind man gekale oko weni gwa kumuntu uria umuko muko nere nko weni gwakare aba fuasi ba Nyasaye ba Kristo bako boli na ngo korete bibi muntu yarwarite ngaki ukwege nuko kwari ngo mwalimu na ondo orwarite igo nese ngenchabo munyabibi nabo begenete abayahudi aba nabo begenete ingo yani eba maite ngo umuntu utariko otabwatite machiko uyugara umunyabibi inga igo garwara esengenjo yakiye bibi of course amarore narago chesengenjo yebibi nibono lakini tari yonsi mbale ubona twaroje kurwari umuntu ubi myaka 38 ebinte byonso maite twegegete kure leso nientangana ngo umuntu nambara vumba bolitinga ki kati y'umuntu uyu nabanta ngo korete kebuse ba Yesu akabata byondere yokorete kebegabo kere igesengenjo yaki obonene bwa Nyasaye bonyare kororekana oro ngana igango boli bakari ase umuntu umuko ine ngoyo gosokorete ebibi twarosoma Yohana kianda ekibungi getangani turayike no nyembita na butu Yohana kianda mwalimu kwanyasi ego teba Yesu agachigoeta akarora umuntu urenge umuko korwa ukoiburi kwaye aborokigo baye bakamuboria rabi ningokorete bibe no muntu uyo gose nabaibori baye goika akaiborwa ore umuko Yesu akairaneri oyo to takorete ebibe nonya nabaibori baye korende aya akorekire erinde emirimo ya Nyasaye orokigwe asare naboigo ekesi kana kitu akwaniri ngekara bako buri ngomuntu uyu asikibona ukorete mane senga akore ebibe binge you can imagine umuntu obairo umuko uyibore tukaro umuko ngabona ndi akorete ebibe at conception I don't know lakini rende bona ukwigena kwabona yani ukwigena kwabona naende yale ko bekigera kuru obuyibuli naye batale kumubeka ime kigera ari umugo kuru obuyibuli naye bare gota abayibuli baye bakorete bibi lakini bona gento Yesu akare ko batebi umuntu uyo garega esengenjo ya ino ishote na bako batebi esengenjo ya ino egere mo manye Nyasaye naende mo manye inche uyo rote ese Nyasaye ogokore ebikone ngana no kubweni ngubweninde mo manye inche buna Nyasaye egere mwigene ngenje ninje nakire okoraki kobatori lakini ekina ende mbarochi ngora tuli kuchibosi kiagera pati tunerororo narongororo tuli buna nkibakuri yororo lakini ege Yesu akare ko batenga umuntu oyo nonya karo umukoiga tari singenje akorete ebi iri rabikorete tari singenje yebi lakini asingenje ino mororo banene bwangu bwanene bwa Nyasaye amen and then twali kubwatira ni kuchibosi ya mwalimu okumoliki ngoboli ale ngaki nebibe kebe nebibe abantu ambale kuinyora ayubu mbibe kiakorete era
akarwara gatioka lakini rende mwanya bantu iriada mwa basariti nawe twasi tokaro kwabanya bibi bono ngaiga tubuguriti bisenju ya Adamu naba bakobona barabuna aba Adamu yagere bibi bira barabu babibwate yani umatenchi tinda understanding ndo yakora marange tuanjite self righteousness ogo cheneka kolinga yoro mocheno abantu bakarete ayo sese yo gukora kwao yani ukorana umukio no rokoire ayakoire obuya bwa no bwogereta yo gutara uri buyo tarwareti obuya bwa yani yes una gwake beko mwalimu kwerora naye uri mutagatifu kubwa oyonde bono umwalimu gwatani ngorende negia kabiri ukubweni uko na ekarabono twarenga gusoma ekebungu gya 17 and 18 eyu Yohana kiande eyu kararanga sikiri verse 17 tumnaisana beyote omna karagote nasomera 14 kuminainya nigo riarenge ritukorie sabato ekero Yesu akorete etintira na kumuramukia amaiso elio abafarisai na barawo bakamuboria naende buna anyorete okorora akabatebia nigo abegete etintira igoro asa amaisane ngesibia na bono nkororande 19 yamanagote 17 yamanagote na bakaboria omoukoria elia kabiri aenaki okobora asare ekiagera akoramukia maiso akabora ningale omubani amina ngabono twararira iga yesege koneka kare kokora gyo kubwene umuntu yoro mouko igachita karosi tintira akamwaka amaiso yesa kare okore bikone biri tukorie sabato egentongera ari getianda abamanye igoro ye sabato batakari korora bwangu naende twararenga igagenda tukokore bikone bimanyere ritukorie sabato naende twararenga ekara kubwene umuntu igarosi tintire twararenga ekarabe kereto umuntu yetintira amaiso amatati ngagenda bwesibi asorocherwa silamu akaenda gesibi akarwa korora ngabona abantu abambako okiringanga kiarora naene chumeli ntwaro chingo omuntu oli bwe myaka 38 alekerema ngekera gotara bako muri nkyo bugorire tiri lichambe lilia na ndo made konya gale ekerema bali kura mubuli ngaki wakora gwatara ekingi lakini conscience yake mwanya bantu kora ncheti kangonkoboli rose ona njeno chebuna ikero kinkwe boli na ki anta kweli ebale na kitu atera na ngaki ebikana bya Yesu na bigokora wo mouko zaidi egesunta imetiti kegera kemwanya bantu otaraji kunyure sabato omuntu konyore lichanja bensali uraire omana konyora ga gutara ngoso urase kumutama enga muno mero yo kwete ngaki orocho gokora ngose kende ngaki egente gitangani yokogosa ngaki kei nera gose oranyore gwakoreki watamire lakini oyo liba yogotama ebako momorio moito yo bogoretiesa asikorie sabato ngeko bano okore gasi omuntu oyo ngo batebya kare ngomanyete nje nanyora omuntu timo manyeti orosi tindira ongaka amaiso anta yanda sira amwesibi nagenda nesibi naruro narorire bono nkingo teba gutinje nabweni igu nkororanda bakamusigisia ritangani bakamuboria akabatebya nje omuntu ongakesi konte yanda bwisibi nabiri bwi nande bakamurangiria lyakabe inga ayabona nkyogo teba kyage niritukorie sabato akabatengi mataketente utoyo no mubani nje no mubani nanya no mubani nera nchombweni omate bakakora baka investigate for a long time bagaika bakase bakorangeri abayibuli bako batenga inu nini mwanya rito mwana oyo karomo konane ndo matine sinje yebibi totabingo nasikia korora inki yakogera akora bono iga oyo mubweni inunki magoteba omaite bali sinje yo bwabanga na barasi batandikwe ose baitu bakabata Yesu kimogoto boli oyo moroche no mwana siro monto amanene muboli abatebi umuntu oli okobolibwa nje no mubani igo omubani ne umuntu ombwene oyo no mubani ngana inti bikone mbire toko kalirwa samagi maitu ndoli go appreciate nganya sawo bikora etoko teba sometimes nesengenje yekibesa chiane oyo tali chibeseji angakindi moyo ondo teba onye tali abana bane anga bono timanye tibuna naba na ubachite bakamya kabwango iga bakambogorie
bakangere nyagitari Abo. nonya ne yanga angatindi kobeka Manya. onye tari ebesa Mboira bwate mboira abantu togotera ng'eko bono mara ange ebikone bia nyasaye tobiroche sa amagima itu lakini ribaga tokonya nyasaye obonene intu togwetagi omonto nare gari agwete omwarimu tikanka omogano kere gari ya moranse ekera arue accident imare buya okobora sana gari yane ebwate chishock absorber chingi airbag oigo bono chiabag chianzuiete tinjieti nyora achari gaki oine obokorokio enchara erango yerie ng'ana ria nyasaye obonene bwa nyasaye bokwebwango sana koranja omonto orio gari motane airbag yarenge ngia okobokiwa kwa Lazaro Lazaro nere nkobokiwa are twateba twachaka togotana ng'aki manyere bikoro kiki obonyasaye bwa Kristo one byonse nebiragereri bikare koro no yonde na ya Lazaro no ori omugano ori tumanyete yana 11 na Lazaro konyorwarire angegukwa Maria bakogenda korigi Yesu bamubonye na gaki musani orwarire twaenda omubweni Yesu nero kwenda bwango mwalimu tamang'ana batumita tebi omworo kiache musani oyega ngararite mono Yesu nero kwayirira bwango kogenda akabana nda akaba matukane akawa matukande achieta matuko abere anda akagenda bona matukana akura akorire ki agotioka atindekirwe bono yekero mari achiko mororo mugano muno yinyorete nang'aki bagomutina aikwanyoriru Yesu onyoriru Yesu nekena konyonyoriru mwalimu taranyoru Yesu konya taranyoru nande turocha mang'ana akare gotebia abafarisayo abang'a egente ekera igese ng'encho mumanye ine ase eng'encho yaino nande amang'ana aya naye nare akare goteba abo Maria omwao Lazaro akobateina ng'aki korwara kwaye tari ase eng'encho yogokwa okorwara kwaye nari ase anyare konyora ki esiko obonene bwaye korende Yesu konyora otebanire ase arenge ase amatuka abere nyuma yogocha orogendo gochia ase Lazaro arenge goika ekero agoteba ng'a omogoko oye nori ng'a taikeranete genkio egekorwa eke tikiarenge korwa ase ogotakunwa konde gwonsi n'omochando oria ribaga erio ekerenga kiaye nigo kiarenge okoorokia obonene bwa nyasaye na Yesu tari buna takune tu buna Lazaro musani oyo orwarire tari buna takune tu buna musani ngose nakue narerete Yesu tarenge na era bono gare tabwati goiche mayanda igarenge ebamurigerereti igatagete abantu banyare elesoni enene korwa asali nigo ikere ekero togoika ase Yohana ikoro mwalimu kora tosomera ngo Yohana 11 tochakere 12 Yohana 11:12 goteba nabo omuganda bw'abantu abo barenga amanere ekera arangeretie Lazaro korwa ase embere ime na komobokia bakaba bakomorokia ekiagera nakio kiagerete omuganda okagenda komorotota ekiagera baigwete ng'a okorire egekoneki amen igo bono na Kristo nanyorete gokora ki nanyorete koba gakokuna chinkoro chiao nang'aki haya nebi nabiro nabikare gokorekana igo yani Yesu itokera goche ase Lazaro ntomanyete na konyokura matukane nyuma ya matukane goika omobero oye konyora okoreki ogundire nabuna mata agoteba omonene otiokire bono ekiagera obeire egetondo ase amatukane bono omwalimu kora tusomera Yohana 11:39 ngotorere ng'aki bagoteba 39 egoteba nakio kiagerete tibanyara kwegena naki Isaya nigo atebete naende obo ukoirie amaiso okorire chingoro chiabo chiakong'ire tibacha korora na amaiso abo na komanya n'echingoro chiabo baonchoke na inche mbagweni amen igo Yesu ekera agokora amakumi aya yonsi toroche gocha igagenderete kona gotosomi ntu naende akona gosomia abagosome omogano oyo nang'aki ere tari mwanya bantu ukimwamorora ase obonene bwaye n'obonyasaye bwaye naende buna nyasaye ere oria otongete obogima ase ogochakera yani nere omotongi bwa bionsi nabwate okobua nabwate kobuki na korari Isaya tari gotana okobukia na korare bwonsi bore chinguru chiaki chia nyasaye igo buna nyasaye enderete gotoeresa
ese ring'ana riaye na obe Yesu agatena nari tonyare korora ki obonene bwaye naende komanya ase ere buna are bono buna omotongi bwense. Mwalimu egento narorire abo naende giangunete bakanga 10 nenchera tokoira amang'ana a Nyasaye twarorire ng'a Yesu ochire barorire ng'a Lazaro gakwete paka bakamutindeka okorira amatuko 4 ari mbere ime Yesu ochire nyuma ya matukane naende omoboki ng'a bono na abafarisayo aba n'abarimu aba n'abarayi b'ebisasimiro ng'a barabumba kari komwegena ingi bakare korigi gokora Yohana 11 ekibungo gia 10 11 verse 10 yoteba na 11:10 yekare goteba iga 11:10 egoteba muna korende omonto karagende botuko igo akogochwa ekiagera omobaso torime yaye 11 verse 10 it's 12 it's sorry 12:10 gekare goteba buna 12 yarenge 10 egoteba abakuani abanene bagakora ekina baite Lazaro boigo ekiagera ase eng'encho yaye abange b'Abayahudi bakagenda bakamwegena Yesu. Amen. Ng'aigo bona abantu aba nabwo abarayi b'ebisasimiro nabwo abafarisayo bari basomete amachiko nabwo abarimu b'amachiko nki bakari korigi gokora ebaroche ng'a bono ase eng'encho Lazaro aboki gubebire ebikone ebinde Yesu akorire korumaega bakorokirwe omobani igo bakare goteba ng'a bono yani oboki baka Lazaro Abayahudi bonsi bono bamubwatiri batotigire ng'aigo mbarabo batagete banyora obonene ng'ai tokonyora naende omonto are otagete koira obonyasaye kero togosoma Ezekiel 14 ama Ezekiel 28 ayonsi into ya roti nonya Isaya 14 nerongo kwanere yani saitani nerota getutwara obone nobo ngana abafarisayo aba libaga bairwo oborabu babonete kworokia oborabu bori bwa Nyasaye igo bakari kworokia omosunte o saitani ing'ang'a kibono abantu abakari kobwati Yesu bakari gototiga inki yakogara bagototiga nande into tomanyeta amachiko bakari ge bachigoita Lazaro ng'ang'a kiabukirwe yani twana goikasi togokora ebinto binga bunebi kulande oboki unande ochiko moira ni imeliraba na into nabo tore igo manyete na into in one way or another nabo tore igo nabo tokonyora ng'a maybe omonto ochire otakire kubwati okwegena goito osoire kanisa lakini ekera asoire egente egetang'ani tokorigereria nabwatetie amachiko ng'akia gwesoka inchira kiesoge toroche morigereria ingo kero komorigere nomorochi buno omokristo yani twairania omonto maega otakire komanya Kristo kwa muito omoyo ng'aigo na into buna abafarisayo bari twabeire getanga gochiasa abantu abange egente ekenene nogonchoreria nakoigwera Yesu Kristo ere buna ere omotongi. Amina mwalimu mbuya lesson ye inabibwate ogochika konene na banya bantu tiga toigwere mwanya bantu tiga tomanye na Kristo nero omotongia mwanya bantu tiga tomomanye ase obonyasaye bwaye naende tware okwegena tonyora omong'uso tware obwama tobone namo na Kristo kiagera ayabwate aratobangirete ase obogima bwaito buna agoteeseremia na emeroberi emiya abwate ase obogima bwaito igo mochando onde bwonsi kwaumera kende nkeiyo gesinyete Yesu omwana tiganyare kobakwa ase ring'ana riaria rituko ria rero sigete ya Yesu Kristo tatomia obakuna kwaigwa obonene watwancheire twarigereria amarike ase rituko ria rero watwancheire twarorire echiuma eye ng'aki orengete ng'aki otagete tokomanya munaye Yesu omotongia obuya bwao tiga bobamo na intwe nyara gotobwera naende buna togendete komenya ase ense eye enturubanu tonyare komenya tobwate Kristo ime yaito onyare koba naye omorai tata twarorire ase ring'ana aye naye enchera aye naye obogima aye naye oborabu aye naye obuya bwao obo bwonsi omonene toichoreri ime yaito kiagera na intwe kitogotara oborabu bwabo nyare kororekana mbiamo naye nomogati tata ntoikoraranchara naende wato confirmeri goetera ase Paulo buna bagochorire mbakoraranchara na bana baito na bacho bonsi mbagosaba mogati aye Yesu aye obwata amang'ana amaya ase tore na emeroberi emiya ase obogima bwaito tigo buya bwabo nyare koba mo na intwe kiatwasere togende togetera omwana wa Yesu Kristo omotori oito amen.